Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapele kanalera, ongi etorri goizeko zuzen honetara, baina itxaron aldez aurretik gauza batzuk aldatu behar ditut eta jarretuko dugu Marcus Wolferen kanpaina honetan bizi ala erin zu gabe, baina bueno. A ber, bengo batiko, bale, horien badirudi hau doala. Zuzeneko ingo nuk arratzaldean agian gaur bi zuzeneko izango dituzue. Batez ere orain denbora gehiago daukadelako zuzenekoak egiteko inor ez dagolako etxean, beraz orain aprobetxatu beharra daukat. Orain aprobetxatu beharra daukat. Eta eman jarraitzen dugu Marcus Wolferen kanpaina honetan, azkenengoan lortu genuen setioa irabaztea, hemen txoteken 0-8 gar genuen. Bitxanda iraun beharko du hor, eta zu They will be judged. eta zer hori hiltzen. No. Bueno, eta guzengo dugu, vale. Huntsman of the Empire. Marcus Wolfer. Hau alde batetik, horrela gehiago irango dute. Traitors always get found out in the end. Hori alde horretatik, eta hemen gure kapitainari. Loyal or not, they'd better fight. Zer erreklutatu beharko genuke orain. Bale, infanteria beharko genuke. Vale. Txanda batetara.
eske horiek kendu alkoan bagenitu erditik, oso mesedigarria izango dela. Beraz, honen egin dezakegun gauza bakarra. Txandapaz izango litzateke. A ver, azkar. Agian kanpaina honetan hile ingo gara, berandoago ero lehenago. France would sooner have me A ver, kill you, I so. think. Vale. Mentzat momentuz irazi dugu apur bat denbora. Horkoen kontra joan beharko gara, nahi eta nahi ez. Eta esatuko gara horiek erretik kentzen eta bar. You're a long way from home. I can relate. Zuzen nahi duzu. Oso ondo, fronte gehiagotan erasoak ditugu. Bueno, pikutara joan zaigu. Kalara. Rumors say that this one is rotten. Todo resistencia. Vale, hau garrantzitsua izango da. Izango dugu beste txanda bat, baina lehenengo. Hunters! Joan. Horra erasora. Vale, urrengo txanda nago. Vale, perfecto. Vale. Hori hor. Taren bai, txanda pasa berriro. Esatuko gara hauen kontra joate. Galdu dezakegu, irabazi dezakegu. Mozut garrantzitsu izango dela apur bat orkoi bereak eta bi ematea, edo eurek guri bereak eta bi emango dizkegu. Baina, bueno, hori ikusiko da gainera. Txarrena da itxasoan daukagula desgastea. Exactly 3 seconds before I signal. Vale. Oraingoz egin barrekoak egin ditugu. Take heed. Those who make enemies of the Marcus Wolfhart. We'll handle this. Onwards, men! Draw first blood! Horra. Txotek. Vale, bigarren nivela.
Hori hor, ondo dago. Ia, eurak esatzen gaituztegu, edo urrengo txandan guk eurei. Ai ba, astu zait azkenengo horiek konbokatzea. Baina, bueno. Horko kontra joan bargarenez, arazorik gabe. Etorri. Esik egin eta zuek mugitu hau onantza. My arrow flies true. Seek, destroy. Your death Jokatuko dugu. shall be a warning. Nahi eta nahi ez egin behar dugun gauza bat da. Nahiago dut jokatu eta ahalik eta baja gutxien izan, gutxiago izan, ez jokatu eta galera handiagoak izatea. Baina, bueno. Gandoteak, orko salvajeak eta besteak. Bueno, txarto ere ez dago armada. Gainera saldunekin saiatu behar gara atzetik erasotzen eta bar. Vale. Horrefante bat tengo dugu hemen. Alabardaria jarriko ditugu hor. Diskutatuta eta zuek espatak dituzenez. Ba hor. Kompainia milizia. Flanko horretatik. Zue jarri hor tiro egiteko. Zuek atzerago. Kapitain bat hemen, moral emateko eta bretoniarra hemen. Alara hemen prestakuntza begoak emateko. Saldunak hor. Edo agian muñonen gainean gero kontratazo bat egiteko eta hauek muñonen atxekaldean hemen. Vale, taldeak. Lehenengo taldea. Hemendik ona. Control B. Control Iru. Control Lau. Eta besteak, bueno, moldatuko gara. Eta orain batalla hasi. Eta zuek joango zarete
Hor tiro egitera eta bar. Protector of the forest. Horrarendik esa heltzen, bueno, berdin da. Zuek Watch your backs. Markus. Destroy. Eta Crossbowmen Galara. for the Emperor. Zuek mantendu hor, zuek. Speed. Attack! Save me some more teeth. Load it, sir. Cavalry ready. Zuek horratzera. A ver, Stay close. Galara. Colonels. Orders understood. Horra. Zuek orain, Our orders. bera, eta zuek, horra. Zuek diregin, horra, zuek. Zuek horra, zuek diregin. Horra, For war. Legendary paladin. zuek diregin. Horra, Galara. Gauzatu dira saldunak mina eginda. Cavalry ready. Attack. Yes, sir. Quickly. Hain horra. Lady of the Glade. Finisher. Fire. Saldunak. To battle. Sigma. Moving now. Taking position. Sigma. For the Howling Hammer. In the name of the Twin-Tailed Comet. To battle. The ground quakes. By Golmaraz. Sigma. We serve friends. We are Sigma's heirs. War. Ontxaron. Horra taldea, zu. Take the ground. Ready for war. Bai, Yes, sir. jarraitu. Yes, sir. Yes, General. Zu jarraitu tiro egiten. All ranks fire. Hor bat. Zuma bat ditzen dira, berdin zaigu. We serve the Emperor. Ready to serve. Sir, now. Hamasei, hogeita bat. Tiregin horra, zuek jarraitu hor, zuek hor. Vale, zu tiregin. Horra, zuek. Vale. Zuek hilengo zarete, ja. Eta joamo barko gara pizkanaka garbitzen. Armada handiagoen kontra agian era motel batean egin beharko genuke. Bestela aurko hauek txikitu egin zaituzten, naiz eta oso armadura gutxi izan. No, saldunek bere lana oso ondo egin dute, hor
karga eraso horretan. Imperioko lorea moduan geratzen den moduan, azkenengo saldunen karga beti gauzak konpontzen zituela. Eta They are vanquished. vale. Let this be a warning. Hori pikutara. Vale. Another trophy for the Hunts Marshal. Eso. Zu daukazu gauza asko. No. Traitors always get found out in the end. Vale. Vale, itxaron. Hori hor, zu zer daukazu. Loyal or not, they'd better fight. Objektuak. Eta kapitaina. The rumors say that this one is rotten. Guztiak badaude jarrita. The scouts shall Ein never Zuek. fall. I'm happy to fulfill your death wish. Hori ez. Equipment check. Zotek bitzan da. Taxen zen da guarnizioa. Bilantzari, espatariak. Vale. Eta txoteken. Alabardariak, espatariak, lantzariak. Eta gero. Mortero batidala ordeka guzlariak. Hori garrantzitsu izango da. Eta I trust no man. Show me the accused. ojo narantza. Vale. Narentzan da pasa.
Jaurkoek zen mugimendu egiten duten. Fight with clout, Vale. comrades. The Emperor grants this power. Nahiago ditut erditik kendu. Comradeship is all. Traitors always get found out in the end. Pitch camp! I refuse. Marcus Wolfhart. All right. Kill to protect. Marcus Wolfhart. Orduan. Esan dugu baietz. Hauek ez badira mugitzen, zuen. Where next? Sentinela. Marcus Wolfhart. Bai. Ja, kolonak laguntzen duguten. Hala, baso ondo. Captain of Scouts.
Ready? On march! Arresiak ditu. Vale, arresiak ditu. Hori aukera gehiago emango dizkigu. My arrow flies true. Txanda basa herrir ez dauka aukera gehiagorik. Esate, litza... Takla, nagaron... The forest has spoken. No greater marksman. Kalara. Or not, they'd better fight. Ez dut dengoz. Resistentzia. No, Unflinching. A ver. Mugitzen bagara apur bat, esaterako ona. Marcus Wolfhart. A defensible sport. Seek out the heretics. Moving off. Marcus Wolfhart. Koloniako ez mugitu, zertarako. A ver. Alto elfoekin hasi beharko gara agian, edo agian handik ez ditugu ikusi. Fall in.
A ver. The nation calls. We are on satisfactory terms, so I will listen. A ver. Zer gertatzen den hor. If we are not enemies, there's no reason we can't do business. A ver. Captain of Scouts. Marcus Wolfhart. Marcus Wolfhart. So, they will be judged. The expedition needs more like these. Marcus Wolfhart. Entero. A ver. I ain't doing that. Marcus Wolfhart. Zalgov. We are the best. Hau eraguntzen ez badute hemen ez daukat zer eginik. Hor eskabenak daude. Benetan. Ragtuggers. A roof. Itzuli of horra. sorts.
Tools of judgment ready. Step to it. Horrantza joan. Monster Hunter. Think again. Increase the pace. Impossible. A ver. Ah, vale, irribarruan zaude. Txanda pasa. Ai. Approach us, friend, and make your offer. Eske lagundu behar nauzu, Eske... A ver... Eske zuen laguntza behar dut. The great outdoors. The nation calls. Ez daukago dirurik. For Sigmar. Hona arrantza. Marcus Wolfhart. We are the best. Who calls? A weak order. Lau txanda... Hau ez dute lagundu nahi. Etorri zuek laguntzera. What?
I trust no man. Marcus Wolfhart. Ready yourselves. I've got your backs, so watch mine. Mission accomplished. Vale, Ori. Kapitaina. Traitors always get found out in the end. Zaldi gainean. Vale. Hunter of distinction. Manjal. Zook right off! Get out me head! By the comet! Anda, pasa, guerrero. Segunda aldea saliatu moduan, Vale. A ver. It is time. By the comet. Show me the accused. You are more dedicated. Only the dedicated. Este madugo. We'll handle this. To the fray! Respect is No más sorte. A ver. Vamos a agarrar. The rumors say that this one is rotten. Loyal or Calara. not, they'd better fight. Or. On the hunt! Ahora. Marcus Wolfhart. Ahorra. Kill to protect! Seek, destroy! Let's get this done. Ready yourselves! Now. Pero eso datos jokatuko dugu.
To the fray! Draw first blood! The Empire. Yes. Ready? A ver. I'd rather eat a squeak. Do your worst! Kill to protect! They will fall! I've ver. got your backs, so watch mine. Eh, A welcome extra payday. Marcus Wolfhart. Orduan. Zuek. Foes to track. The nation calls. Seek out the heretics. Wolfhart. Tools of judgment ready. Marcus Wolfhart. Ay. Soldaten den orain. A ver. Vale. Your last mistake. Espectacular. Marcus Wolfhart.
Traitors always get found out in the end. Vale. Sube que era tu bot. Facendo passo a ridere. Eso gertatzen da. A ver. Picutera. Algo de paz. Eh... A ver. Vale, a ver. Vale, munició y hago. Marcus Wolfhart. A ver. Hemen zer daukago. Vale, bitxanda. Ragtaggers. Mugituko gara ona. Fearless. A ver. Pitch camp. Wisdom awaits. A ver, Keep this elfoak. quick. I have important matters to attend to. I suppose. Vale. Everqueen, I bid you A welcome. ver. What do you wish to cannot happen? Toma ya. Lothar. At your service. I will hear your words, but I make no promises. Never. A ver.
to untamed lands. La luna, a ver. Perfecto. Chanda pasa. A ver. Vale. Öyle sen irabazi. Beraz ez gara ez da saiatuko egiten. Baina, bueno. Venga, movimiento. A ver. Monster Hunter. Agreed. No digo para nada. Time to move. Hunt and forage. Vale. A ver. Chandabat. Soon I'll be all powerful. What? A ver. No quiero agachar. Chanda pasa guerrero. A ver. Zlatan Ibrahimovic. Vale. Marcus Wolfhart. A defensible spot.
Hitzandatan zer. Hala. It is night. What? Conde vampiro, Bretonia. Pues vale. Chanda pasa, guerrero. A ver. Anything is possible. On the hunt! Loyal or not, they'd better fight. Vale. They Calara. say that this one is rotten. Unflinching. Vale. Marcus Wolfhart. Yes. Ready yourselves. Total. Draw first blood. Any last utterances? Jokatuko dugu. Zeo zer interesgarri egiteagatik. Jarriko barizkin honetan flankeo handirik ez egiteko eta bar. Crossbowmen! Zuekor. Weapons at the ready! We serve France! Vale. Alicia.
Missiles ready, my Graf! Claro. Soy Harry. Yes, General! Arcus Wolfhart! Protector of the forest. Galara. A ver. Steady, men! Capitán Yorti, Bretón Guerra. By Ulrich's wrath! Su Harry Or. At your service! For Skull Splitter! Vale. Ready! For the Comet! Ready! Emperor's might! Fight for France! Crossbowman! For Heldenhammer! Withdraw! Conditions acceptable! Crossbows ready, General! No qualms! The Empire endures! Sigma guides us! Right! Receive! Lady of the Azraid. For Heldenhammer! Child of Colonel. Our orders! Sigma calls! The accused will die! 3 companies! Paladin of Britannia! My soul is aflame! Daughter at the Lord. Sigma, preserve us! Ready for war! Stay close! No escape! Okay! Accord! Lady of the Glade. For Heldenhammer! Vale. Crossbowman! For Sigma! Fire! Halberdiers! Now! My Marina, listen! Look out! Lady of the Deep Wood. Vale. Missiles at the ready! Sigma, guide our fire! Get them! For the Emperor! Get them! Honor and glory! To the hunt. Halberdiers! We are Sigma's heirs! In range! Vale, Orra. Armed and ready! For Sigma, fire! Yes, sir! Quickly! To battle! Lady of the Azraid. Acknowledged. Very well! Pure of heart! Crossbowmen! Pick them off! By Gal Maraz!
For Sigma! Fire! Prepare for combat! Charge! The forest calls! Yes! Captain of the Empire! Daughter of Ashloran! Ready for war! Vale. The Empire endures! We are Sigmar's heirs! Missiles ready! For Heldenhammer! Marcus Wolfhard! Done! Sir! Attack! Protector of the forest! Emperor's might! Yes, General! Prepare for combat! No lingering! To battle! We serve the Emperor! Hala. Pikutara. Oso armada raro izan da hori, baina bueno. Vale. Mission accomplished. Bring out the nooses. Respect is earned. Onwards, men! Another trophy for the Hunts Marshal. Nah. The expedition is eager. A ver.
The scouts shall never fall. Syökviok. Only the dedicated. Fall in. I've got your backs, so watch mine. Ez gara arraiskatuko. Vale. A ver. Watch your backs. A ver. We are Sigmar's heirs! Crossbowmen! Lehenengo taldea. For Heldenhammer! Bigarren taldea. A ver. At your service! Ready for war! We are ready! Zuek galditu hor. Militia! Zuek ere bai. Vale. Daughter of Athelloren! We are Sigmar's heirs! Stay close. The Empire endures! By Ulrich's wrath. Zuek hor. Emperor's might! Vale. Paladin of Britannia! Yes, General! Ready for war! Wow. Pistoliers! A ver. We are Sigmar's heirs! Lady of the Athrei! I will comply! We await your orders! In Sigmar's name! For the Emperor! Charge! A ver. Missiles at the ready! Stop. Ready! Stop. A ver.
Die, knight! Ala. Picútara. Cero pérdida. Vale, ardo con infantería. Byron de la llama. Lord Byron. A ver. Ay, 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 ay. A ver, a ver, a ver, a ver. A ver. Mission accomplished. I've no time for human trials. Covering ground. The expedition is eager. Vale. Few are more dedicated. Está. Bueno. The scouts shall never fall. A ver. Ese barco que nuque. A la Ordariac seguro. Canarian Deep Bat. No. Vale. Ba, Orengos, Laguna, que menu txiko dugu. Eta hurrengoan gehiago. Agur.